HETNA BELAP Kuki channel Thusoh LAHKHOM ngai ho zo se na bon uni khopha tunin zong van noi mun chung chuma kon Thusoh LAHKHOM hu anangai khom ke ta hote Juni September ni sim som ni ho a Thusoh LAHKHOM ho September ni sim ko Monday ni hun Nigeria gam sunga to sit na gim nei ta khan a thaupu gari oil tanker le mil gancha po truck khan anakita to sin gim nei te in anapo za in mi som nga le ni chele gancha som nga in thina na to in hi hichi kita to na achun gari dang izan ham khat zong apang thai e kiti e officer ho saidan in Nigeria gam sunga hi tabang to sit na hi anaso jing khat chu a hi ative aze chu gam sunga hi Kalgo ho po lena railway system kisu sel aumlo na chunga nitin army pite thau ngai chatna sangjing ahin hichizi a hi mi asanga simman cha ding thille thau ho hi atam zo lamli na ke potho jing kha chu hi Nigeria Federal Road Safety te saidan in 2020 kumsung se sia thaupu gari zakhat wal in hitabang to se na hi anatu in hi je chun thina to mi Zangale som thum langa alhing zawin machan na nei sang khala zakhat alhing zawve ati tu chung to sit na zi thina tu meika maha poho hi hung ki be thainalizin officer hon seizun chole tu chana thina tu mi som nga le ni ho hi mass burial ti chu mun khana avui khom di u hi akti Vietnam gam sunga huipi lagupi typhoon jagi tia ki he in oho patolhan in tu chat in mi som ngalako in thina ato tawin mi tampien ki su kha na zong anei tawin a hi huilago hata hin gam sunga highway zo se supuitan chule kolphemai wa le ki zamat na communication line zo se zong asupuitan hi hiti ze chun Vietnam gam sung mun tampia angai za sum korvei ne le nitin ki mancha na achil hathai tapon a hi officials report dung zuizin chene in sangthum na zathum lhingdi asitan muchi chivolei haters lakhat la sangsom ni a len asuse heltan hi gamsunga weather agency hon mailama gamsung mun chum a mun chimle tuisu na hum thainalizin he sana ane uve het thei khachu typhoon yagi hin achi sa September ni simgup ni kho azong China gamsung hainan le Guangdong khupite ni anabosa ahitai 2024 kumsunga ding a typhoon jagi hi Asia gamsunga ding a huilogo gopi hat pel gimne pen khachu ahitai Israel in Syria gamsunga galgu bol hopan sana anabulu a mi somna lilam in thina na to uto keman in Iran in Israel chalo na chu mi phalo ho na to hitin demna anizin hi chule hichi ki bulu na munle mi thi ho chu Iran to keman na ima anei poitin ana phongdo uve Indian Supreme Court in Kolkata Dr. Kipina nei hon zingni khoma mal ato na mun ho anungzu diving team na anizin achung uwa imma action kila ponte zong ati ahin ihamtia akisaina asa lova omle achung uwa disciplinary action kila ding ahidan aphongdo e China in September hasunga Russia to never let Air Force exercise abol khom hlanding dan anaphongdo e hichi exercise chu Sea of Japan le Sea of Okhotsk muna abol devin asaizun alangkhana NATO in China hi Russia garbol chizom sa apang ahitin ngona aneve Kuki nammi te chunga Meitei ten tanglova buluna hinchil ha zom naw chunga achi sa pat ni khothum ni kholi sungka nam volunteer le milham agom in mi dimsigi isan ki tawin hi tun kha pena ding in September ni simgate jan vai gailam te in mobung saran venga khun limkhulal alliance larboy mate chu Meitei ten lungsit na bai hil in gancha tha in nathat ki tawin hi ginchat umta thulun in asaidung zuizin lalboy mate hi aloite ho khat tha achi zova het khelza gamgi khela se mailama anal Aheloute hin hinla phat masa Meitei te ahinga ki man hozong khan khole thilpha deina damlabina anakil ha do jingchu Meitei migilou tia akona le thona chu sopi pa chunga kimu hi ahin alungput u akichi dan mu che the hi
Thusoh to kimana social media la adunga nam sunga anu mo thei khet hilna thei za ki hon ho om na chunga Thusoh ni khoza na zong gamgi phai muna duty ho mo po na chang ho angai za banga ki tup ta duty apo u hidan thulu zong in Thusoh hi wang se na len ta khat hi zon malam a chi theina nei zo ding chu hi hiti ho ka la a chi sa September nisim segi 2024 zingka Hmungzang village Tinopol district nga pulet thang hokip gotui hol a chi in hun kile talawa chu kusumi hol langsumi pi ke thoa a hol nawa September nisim konin along dam sa mudo anahitai ti thulut akimun hi thulut chana sain a pulet thang hokip longdam sa hi Hmungzang gamsung kwatha to kinai cha muna mudo ahidan a season chule amma hi ata sa chunga mai changa anake kap na maha mudo ahin kwatha mai hei te tha hi ding agin mo ahi ati Zirbam a Meitei migilou te khuna HETNA anachan nam volunteer li ho lungchu Mungzang bangkhu a dam lebit a hlut hitai alungdam sa o hi second mona martyr cemetery mona William nakin ding hi chule September nisim get ni khua Meitei migilou te arambai tengol le athingnoi hauin thangbu anabulu nawa thina anato pu saigin lungdim ex president ke so martam block ai nei pi lake sa nu neng zo hai hau kip lungdam sa chu lamka district hospital mana post maltem bolna ding hi chuzau le William nakin chil hading hi akiti talo so pinu chu ke su tur champur in tompun huna anai zun hi Committee on Tribal Unity Makainan September nisim ko ni ho Kangpopi district hopsunga nammi te sanga sim in lamzuina ki phinale kholang sapna neizun hi chicken gon central government in China sa Manipur boina aphatlam manoding ngai to sanga tune chana neutral ta le langnei na beiza hi na hin tongsing Assam Rifles ho toldo ding ahin gu jing uhi banjama Assam Rifles te la do hidahan tia ki phinna anei u hi lamzuina ki phinna nei mi pin don't remove Assam Rifles. Removing Assam Rifle is removing justice. We demand union territory til adang dang zong khulang sapna anei uvin Deputy Commissioner Kangpopi anga memorandum pilu na zong anei uve September nisim ko ni hun Kuki MP Manipur Secretary Information and Publicity Pu Zang Haulun Haukip mina press release anabol in ahi thupon in Unified Command pe ahi naiding Chief Minister Biren Singh put na le Kuki zona mite su chimi na ding apan la na chunga hata in dem na anizin ahi achi sani hua Manipur Chief Minister Biren Singh in Unified Command tu na ding put na ananay na chunga Kuki MP in changmel pha asa lawle asan thailo dan anapong do to gon hi thildang ze helovin Kuki zona mite su chimi ding agut naw na to su hat sa be che na ding ahi ati Peren in patina lang nei na anay dan le zangkeza pan ala ana ata do zingdan melseta audio clip ma Kuki zo chate chunga himla thal lap dinga atil khaw na thua kon mu chin the hi ati Unified Command tu na dinga demand abol o hi dan le mol ho tor tu na ding hilovin security force ho chunga thanai ding gut na hi hitia chu achi sapha na patna ahin chi pi Meitei migilou te thomam Kuki zo na min te chunga su chimit na le neilago su mangna ahin chil hapi sa ahi Kuki zo namite zakhat le som ko lakhat thina ato holeveng zaniwar ki somanga chenna in le lo sangsagi war harmang hi chule hobu zathum le som gu war ki su mang ho hin ahina zo si aphondo ahi ati agi sei misima kon avum walta namite chuga gala tol achil hapi na muji the hin alhasam ho hu do ta sanga avai hom na in mi bulu ho zo tildo na anei ahin hiti je chun state ki thopina noiza logistical le tactical ki thopina mu pum in hemla thaldom Meitei galgu bol ho nom te in acham len the uve ati Biren Singh in audio clip in Kuki zo nammi te su chimi na ding apan la na kitchen te in aphong do in hi hiti je chun amma hi Unified Command ti ta lova itabang vai hom na hi han thunei na din mun hi zongle tu dinga mi hinglo hin Government of India
media in Kuki zo nammi te chunga anna to ke mana kulchil na achi ha piding un nge na zong anai zin hi achalu anahi in nam ki ka ke thim lo na akho ase sa chen galator asu sauve ati separate administration thut ke manin Kuki zo nammi ten Meitei mitam te vai hom na ki thunai sa na noi za hin ka tho khop ta vin chule Beren and security force ho chunga thunei na tu be na ding a atup na to ki manin ki vai hom na atum king hi a hi ding dol ta hi ati hi chu hi apa pen kanami teu a ding a dam le bit na api thebep ding a hi ati chule ahung chi zam zing gala tur hi an beren si le anung zui ho che in Manipur gam sunga thunei na atu lai 7 be pon ti ati Kuki impi Manipur in anui za ho cheng hi nge na ti chu demand abol in hi hi chu akhat na apet pena beren sing ato mun office a kon la do ding chule Kuki zo na mi te su chibina ki wut na chunga apan la na ho kulchil na hling se na nai ding ani na state government khuna unified command pi ding ni na ki bol hi sam pi loading athum na agan thai pena protection la autonomy amu thaina ding over separate administration to mal so ding le ali na Kuki zo na mi te sanga sim ho kino mang na le ki thana thu a the mo na ho mo po na nei ho chung thu ho hi a hi Meitei ten Kuki zo cha ten amaho etek ne ding intron amang chau e tia ngo na abol bol zivin Manipur a anti drone system aki kwaitai hichi anti drone system hi Assam Rifles hon Manipur buina so theina mun phabet ma akoi o hidan Manipur police in social media mangchan an phongdo un hi CRPF honjang anti drone system khatels abol zo win security force dang henga pe do na anai ta ve tin jong Manipur police in asai ve ahilla mi pi lung se I na khat a in hichu Meitei thingnoi UNLF kadar khanin central force hon ahim po load anti drone to lim akila na social media ki mo hi a hi itidana security force ho anti drone chu Meitei thingnoi hon akichoi the uham ti hi do na len ta hitai Pat sota Meithelgin athip nung in achi sa September ni sim segi 2024 ni hochun gin mo khak ching police commando People's Liberation Army le arambai tengol ki gom khom hon tangzen khunjau le suknu lang ching a kon in Kuki te chenamun jui songgil le ti lailoi phai chu 52-inch mortars mangchan veltampi in anaka uvin hi heading khat chu mail hei thingnoi ho hin chang tampi akap la over chang gup chu je songgil khumun a aleng lu in huvel la achun simsen low in bom chu namun het the a hi e tin amuna kon thulut ki muchin asai in hi heze chun khusunga kon in numei le chapang azam do in hi hichibom ho chu nu naw chapang la a chu ta hal lang hile ichan ge a boi ting hitam tin simsen low a athi ama ki sukha na umding a hi heze chun sangai ko subdivision chief association in bom ki kapna to ke man in dem na sangta na phongdo in hi heading khat chu gala ko in hingkap jing ho chu mail hei thingnoi ho hi in ahin la am hon Kuki te ango jing uvin media la adunga Kuki ten ai kap mo vetin ango ki ji uvin hi sungil le lailoi paltu so akona zong mail hei te zo se het the hi kitai hezi chun SSDCA in Central Government Security Forces koma mail hei government le akitho PVBS ho Kuki te chenna ho a alu jing uwa buina sim ho chunga dan khauta ala na ding in tipna ane in hi May ni sim 2023 akuna gamgi a ki khenna ahitan khununga chamna na ding in gam khat ki su boilo ding a phaitin SSADCA to punjut asai in hi dunia ding in Thusoh hi chan in akichai tai Thusoh tha imu ki ka ovin na bon mang phal chibe